بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар, вай деш долу Ӏибадаташ, Ӏамалш Дала Шен дуьхьа йойла. Веза хинна волчу Дала диканца бекхам бойла вайна. Вайла оцу Фатихьатах дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, и Фатихьат деша ма-деззара догӀуна вай Ӏамо дезаш хиларе, нагахь санна ца хаахь деша Ӏарбий маттара, тӀаккха иза ца хуьлуш даьлча догӀуна нохчийн маттара догӀуна, иштта къирааташ дешна, зикр дина, доӀа деш, и цигахь, иштта догӀуна ворхӀ некъ хьуруфех 156 хьуруф деша дезаш хиларе догӀуна билгалделира вайна. Иза хӀокхо боху юха догӀуна: «فإن لم يحسن شيئا من القرآن», оцу Къуръанах догӀуна хьуна и хаза деша хууш хьо оцу Къуръанах вацахь, «ولا من الذكر» догӀуна, зикр дан хьо хууш вацахь, «وحتى عن ترجمة الذكر والدعاء» догӀуна, оцу зикр догӀуна маьӀна дан хууш вацахь, доӀа дан хууш вацахь, доӀан маьӀна дан хууш вацахь, «وقام وقف وجوبا بقدر الفاتحة». Хьо оцу Фатихьат барам, цуьнан барам, примерно догӀуна, хан эр ду-кх вай догӀуна, хан, хӀоккхул ханна, иштта дӀа а хӀоьттина, ирахь Ӏийр ву-кх, хӀумма а ца волуш. «ثم يركع ويسجد», цул тӀаьхьа догӀуна рукуӀе гӀур вуй, сужуде гӀур вуй, «ولا يجوز», мегар дац хьуна, «أن يقرأ القرآن باللغة الأخرى». Иза кхечу догӀуна маттахь догӀуна Къуръан деша гӀертар вац хьуна. И мегар дац хьуна цунна Къуръан деша, нохчийн маттара доккхуш, гӀазкхийн маттара даьккхина муха. «لأن القصد من القرآن اللفظ догӀуна والنظم» боху. Цигахь лууш дерг догӀуна, Къуръанах лууш дерг хӀун ду вайна? Цигахь долуш долу догӀуна, цигахь лафзехь догӀуна, цуьнан яздина долу догӀуна йоза. Иза ду вайна цигахь лууш дерг, цуьнан догӀуна хаза дешар догӀуна, иза ду-кх вайн Ӏарбий маттахь хаза телевизор чохь догӀуна ладоьгӀуш, Ӏа со догӀуна, цхьа гӀазкхий бу догӀуна, и готтар, ну, ца дезаш, и гӀуллакх ца дезаш берш догӀуна. А цара боху догӀуна, хаза ма бу и боху, и Ӏарбий матта. Хаза ма бу и догӀуна, иштта догӀуна, цундела и кегий нах догӀуна тӀебоьрзу царна боху маьӀна ду церан, хаза ма бу и бохуш. «وذلك لا يوجد في غير اللفظ العربية». Аса Ӏарбий маттара бен догӀуна, иштта догӀуна, хаза иза кхин кхечу маттахь хьуна карор дац хьуна боху. «ويجب عليه أن يتعلم», цунна тӀехь догӀуна и Ӏарбий маттара Ӏамадар. ТӀаккха шена догӀуна, шена ца хууш догӀуна, Ӏаммалц Ӏийр ваций, ламаза тӀехь догӀуна, Фатихьат ца дешна, цхьа хӀума ца дешна, и барам ларбеш ламаз, хьала а ваха а воьдуш, рукуӀе, сужуде а воьдуш, ирахь Ӏаш, иштта ламаз дийр ду цо. ТӀаккха цунна тӀехь Ӏамадар важиб ду, обязательно Ӏамадар важиб ду. «وإن اتسع الوقت للتعلم», тӀаккха нагахь санна шена и догӀуна паргӀато елахь, нагахь санна шена паргӀато хилча цо и Ӏамо. «ولم يفعل», догӀуна, ца Ӏамийра цо, «وصلى», ламаз ди цо, «لزمه أن يعيد», догӀуна, и ламаз догӀуна цунна юхадар тӀехь догӀуна цо шен ледарлонна, иза догӀуна, и шен Ӏама ца деш Ӏийна боху. «لأنه ترك القراءة مع القدرة بالتعلم», хӀунда аьлча цо догӀуна шега Ӏамалушшехь, шен ледарлонна дитина дела. «فأشبه من تركها وهو يحسنها», догӀуна, и хаза догӀуна дезаш шена догӀуна Ӏамош верг оцунах тарвийр ву боху. ЙолхалгӀа бехкам хӀун бу аьлча, «القراءة قائما». Ирахь къирааташ дешар. Масала, догӀуна, нагахь санна хьо дешалуш валахь, ламаз ирахь далуш валахь, тӀаккха догӀуна и ирахь дешар хиъна ца Ӏаш. «يشترط أن تكون قراءة الفاتحة وهو قائم». Бехкам бу хьуна цунна боху и Фатихьат цо догӀуна ирахь волуш и дешар. «حيث يجب القيام ويمكنه», догӀуна нагахь санна иза ирахь волуш догӀуна цунна дешалуш валахь боху. «ولو قرأ الصحيح», могуш волчо догӀуна дийшина-кх. أو مريض, цомгуш волчо а дийши, حرفا, хьарф, منها, оцу Фатихьатах, أثناء النهوض, цо дона хьалавогӀуш лаьтташехь дийши-кх цо. قبل الانتصاب дона ша нисвалале хьалха, нисвелла дона нис ша дӀахӀоттале хьалха, цхьа хьуруф дийши-кх цо оцу Фатихьатах, ولم يعد дона, и Фатихьат дона, и юха ша хьалакхачале дешарг юха деша хетар вац хьуна боху. أو قرأ الصحيح شيئا من الفاتحة أثناء الهوي للركوع. Масала дона, охьавоьдучу хенахь дийши-кх цо дона цхьа хьуруф. Деш вале охьавахана-кх, цхьа хьуруф деш вале, ولا الضالين алале дона охьавахана-кх. ТӀаккха дона иза боху للركوع, рукуӀе вахале, بطلت قراءته, цуьнан къирааташ духур дона боху. ТӀаккха цо юха деша дезар дона цуьнан, юха хьала а веана, юха нисдан дезар дона цуьнан боху. وجبت الإعادة дона цунна иза юха дешар важиб ду хьуна боху. لحديث رفاعة بن رافع кӀанта, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, بأمر الرجل بالقيام, Элчано, عليه الصلاة والسلام, цуьнга дона омра дира цуьнга дона, ирахь дона делахь ламаз аьлла. ثم التكبير дона, цул тӀаьхьа такбир делахь, والقراءة, къирааташ дешахь, ثم الركوع والسجود, сужуд, рукуӀ делахь аьлла, цуьнга омра дина, цундела оцунна тӀе а доьгӀна, цо иштта дона деша деза хьуна уьш боху. السنن بعد الفاتحة дона. Вай Фатихьа дешчул тӀехьа деш долу, лелош долу суннаташ. ويسن بعد قراءة الفاتحة أمران. ТӀаккха цунна оцу Фатихьа тӀехьа шиъ дона суннат боху бу хьуна боху лелаш. Дуьххьарлерниг хӀун бу аьлча, التأمين. Таъмин ду-кх вай дона къирааташ доьшучу хенахь вай Фатихьа дешчул тӀехьа ولا الضالين ма аьллинехь, амин олу-кх вай дона. Иза дона алар. ويسن للإمام والمأموم, имамна а дона, والمأموم, тӀехӀоьттинчунна а дона, والمنفرد дона, ша хӀоьттина ламаз дечунна а дона, والرجل дона, къонахчунна а дона, والمرأة, зудчунна а дона, والصبي, берана а дона, والقائم, хиъна Ӏачунна а дона, والقاعد, аьлча, والقائم, гӀаьттинчунна а дона, والقاعد, хиъна Ӏачунна а дона, والمضطجع дона, вижина Ӏаш, тевжина волчунна а дона, والمنفرد, ламаз, фарз ламаз дечунна а дона, والمتنفل дона, суннат дечунна а дона боху, иштта дона, и амин алар массарна а дона тӀехь ду боху. أن يؤمن في الصلاة السرية والجهرية дона. ЧӀогӀа вай ламазаш дечохь, маьркӀажа ламазехь, пхьуьйра ламазехь, Ӏуьйра ламазехь, вай миллиш дона ламаз дечохь дона, делкъа ламазехь, малхбузехь, عقب الفاتحة, оцу Фатихьа тӀехьа, بقوله آمين алар, иза дона суннатех суннат ду хьуна боху. قصرا дона иза дацдина алийла, أو مدا дона амин аьлла дахдина алийла, لأمن аьлла дона иштта алийла, иштта ала мегар ду боху. لما روى وائل дийцина بن حجر кӀанта, Хьижр кӀанта, رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна, قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قرأ, ша дона иштта сурат Фатихьа доьшучу хенахь, ولا الضالين аьлла сурат деши цо, амин алар боху цо, رفع بها صوته, тӀаккха иштта дона чӀогӀа амин олий дона, ойбби алар боху. Вай къаьсттина дона Ӏуьйранна Маьхьдин доьшучу хенахь, цхьаболчара олуш, вукхара ца олуш дона, готтар дона, шаьш шайна дона хезаш, ца хезаш дона, иштта амин олу вай Ӏуьйра ламазехь, ну, гуш ду вайна. Иза дона муха ала дезаш ду, ша чӀогӀа бисмилла доьшучу хенахь, и санна хотя бы дона ала дезаш ду. وإذا كان المصلي إماما أمن дона, аса имамо дона ламаз деш волчо амин аьлчи, أمن المأموم معه في الجهرية дона, чӀогӀа бисмилла доьшучуьнгахьа имамо амин аьлчи дона, тӀаьхьахӀиттинчара амин эр ду боху. ولا قبله, цул хьалха эр дац хьуна, ولا بعده, цул тӀаьхьа эр дац хьуна, аса имамал тӀаьхьа эр дац хьуна, хьалха эр дац хьуна. لما روى أبو هريرة дийцина, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, элира боху: إذا أمن الإمام, имамо амин аьллачу хенахьа, فأمنوا, тӀаьхьахӀиттина болчара и амин алалаш боху, لأن الملائكة, маликаш, تؤمن بتأمينه, оцу маликаш олуш боху амин. Масала, вай дона, ТӀаккха вай шолгӀаниг ду хьуна, тӀаккха и шина декъе ду хьуна, نصفه шена, نصفه шена ду, ونصفه لعبدي ду аьлла ду хьуна. Дала шега аьлла аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьадис дийцира-кх вай, оцу ду хьуна сурат Фатихьат. ТӀаккха шолгӀа дакъа ду хьуна, это ما سأل ду хьуна, оцу, цо доьхнарг ду хьуна, оцунна ду аьлла. Ва اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Вайн Дела, тхо нисдехьа ду хьуна йиш некъа тӀе, ниӀмат деллачу некъа тӀе бохуш вай доьхучу хенахь, оцу хенахь ду хьуна вай амин олу вай ду хьуна, вайн Дела нисдехьа олий ду хьуна. ТӀаккха оцу маликаша олу амин. غفر له ما تقدم من ذنبه ду хьуна, цуьнан къинош гечдо боху и амин аьлча. ТӀаккха вай оццул ду хьуна, дуьйцуш хилча, бохуш хилча, амин аьлла ду хьуна, вай ала хӀунда ца олу те хаьа суна. ويجهر بها المأموم ولم يجهر بها الإمام. Имамо ду хьуна амин ца алахь, масала, вицвелла хила тарло, я кхин цхьа бахьана хӀоьттина хила тарло, тӀаьхьахӀиттинчара амин эр ду боху. وإن لم يؤمن الإمام, имамо амин ца алахь, لأن التأمين تابع لقراءة الفاتحة, Фатихьатан тӀехь дозуш ма ду иштта ала суннат долуш. فكان حكمه, цуьнан хьукма, حكمها في الجهر ду хьуна, ахь чӀогӀа къираъат доьшучу хенахь долуш долу хьукма ду хьуна цуьнан. Масала, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Оцу кепара ду хьуна чӀогӀа алар, иштта ду хьуна амин алар ду хьуна, иза хьукма ду хьуна цуьнан боху. Хан хили вайн. Везан волу Дала шен дуьхьа дойла вай деш долу къирааташ, кхаккха деш долу ламазаш, Ӏибадаташ, Ӏамалш, везан волу Дала диканца бекхам бойла вайна. والحمد لله رب العالمين.